Bankada Fretilin kestiona desizaun Konsellu Konsultivu Munisípiu Manufahi ne'ebé aprezenta saudozu Francisco Borja da Costa nia naran hodi kompete iha votasaun ho veteranus Riak Kleman. Liuhusi reuniaun plenária segunda-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento, hato'o lamentasaun liga ho desizaun Konsellu Konsultivu Munisípiu Manufahi iha loron 30 fulan Juñu ne'e, ne'ebé deside aprezenta naran saudozu Francisco Borja da Costa no veteranu Riak Kleman, atuál prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, hodi kompete iha votasaun, no kandidatu ne'ebé manán iha votasaun ne'e sei utiliza sira-nia naran ba iha salaun balun iha munisípiu Manufahi. Dia 30 de junho ba kotuk, Konsellu Konsultivu Munisípiu Manufahi, sira atu tau naran ida ba iha salaun sira, sira tenke impoin naran na'in-rua. Mártires Herói fundadór Francisco Borja da Costa ho Riak Kleman. Sira bá halo fali eleisaun, hodi konfirma sé mak votus barak liu atu fó ba iha salaun ne'e, sé mak votus ki'ik liu la hetan iha fatin ne'e. Tansá uza fali ema mate ida ho ema moris ida bá halo votasaun atu tau naran ba salaun ida? Ne'e tan saida? Ne'e la iha lójika. Lamentavel tebes ho Konsellu Konsultivu Autoridade Munisípiu Manufahi nian. Ha'u atu tau iha ne'ebá. Ha'u kestiona halo fali ema mate ida ho ema moris ida bá halo eleisaun para atu tau naran iha fatin ida. Ne'e tau hasoru ita-nia mártires no herói sira. Ita simu ka la simu Francisco Borja da Costa Manufahi oan ida ne'ebé hamutuk ho prezidente Nicolau Lobato, Doutór Mari Alkatiri, atuál prezidente José Ramos Horta, Justino Mota, inisiadór dahuluk liu, ne'ebé fó korajen ba kontinuidade luta ida-ne'e para ohin ita manán nasaun ida-ne'e. Mas tansá tenke halo fali votasaun mak eskolla ema sira-ne'e? Ha'u husu ida-ne'e tenke konsidera no buka atu korrije situasaun sira-ne'e. La iha razaun atu foti fali ema ne'ebé mate ba rai ida-ne'e, fundadór nasaun ida nian, ho ema moris veteranu sira ne'ebé defende ideolojia Fretilin ba kauza independénsia pátria no povu ida-ne'e, bá halo fali eleisaun. Obrigado. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, sei husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hodi halo klarifikasaun ba públiku. Ha'u bele pronúnsia buat ida tanba buat ne'e loos ka la loos, tanba ne'e ohin patut mak kota, tenke husu klarifikasaun husi Prezidente Autoridade, sobre ne'e, mas ha'u hakarak esplika de'it katak Konsellu Konsultivu Munisípiu ne'e maka órgaun deliberativu ida ne'ebé ke durante ne'e Prezidente Autoridade sempre rona sira, deliberasaun ho sira para halo atu implementa programa ruma iha nivel munisípiu. Inklui mós programa sira ba dezenvolvimentu munisípiu nian, liga ho planu orsamentu, ho buat sira seluk tan. Ne'e órgaun ida, órgaun konsultativu, ne'ebé ke Prezidente Autoridade sira foti, iha, para lori halo desizaun-desizaun sira liga ho dezenvolvimentu iha munisípiu nian. Ha'u seidauk bele pronúnsia antesipada kona-ba desizaun ne'e tanba ita informasaun ida ke seidauk ita apura hodi di'ak, hodi bele hatete kona-ba katak, tanba se medidas ne'e sira foti entre ema ne'ebé mate no ema ne'ebé sei moris para atu halo tau naran ba sítiu ruma importante ne'e, seidauk hatene. Ha'u labele pronúnsia buat ruma antesipada kona. Governu konsidera preokupasaun bankada Fretilin nian ne'ebé husu atu halo korresaun ba situasaun ne'e, no la iha razaun atu realiza votasaun entre naran saudozu ho ema ne'ebé sei moris. Nune'e presiza informasaun klaru no razaun fundamentu husi komisaun organizadora. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.